nandito na. Nadarama, nakikita, nararanasan. Ang saya nating mitri. Pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakaugat, nakauukit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukmunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan, laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalauman. Naganap, nasasaligan. Naganap, nangangataman. Naganap, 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 naganap. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riordaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga liwat niya mong dadaron sa Indo mga bareta sa Nagangunyan News. Ngunyan na Sabado, petsa 14 kan bulan na Nobyembre taon 2020. Mga baretang tenaripon po Lunes at Good Sabado kan ANN News. Live nindo kaming nadadangog sa KMFM 100.7 Radyo Kakampi mo, asin 89.5 Radyo natin Naga. Nadadalan man po nindo kami sa Naga City Government Official Facebook page, asin Sepio Naga Facebook page. Ako po si Kate De Lovieres. Sa pangaran man kan bilog na news team, iniman po sa inyong mga kaibanan, Roy San Ramon. ANND Headlines Ngunyan. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, clearing operations kan lokal na gobyerno kanaga nag-arangkada tulos perang oras pagkatapos sanakan bagyong Ulysses. Detalyes kayan Kate De Lovieres. Pirang oras na pagkatapos kan bagyong Ulysses, labo-labo na ulit sa paglinig kan mga ragpa and clearing operations team kan gobyerno lokal kan Naga na pinapanginotan kan City Environment and Natural Resources o CENRO sa mga mayor na tinampo kan syudad.
pigba nga sa tulong grupo an personahes ken senro katuwang an City Engineers Office, SWMO asin GSD, kun sa inandua nakatutok sa tinampukan kasentrohan Canaga asin sa Salog. An pantulong grupo nakatutok naman sa Upper Barangay. Kami po sali po sa Team Endro. Naka-assign po kami ito po mga tada-tada pa po katong Typhoon Rolly na mga clearing dire-diretso hanggang po may request po sa mo na para i-clear dire-diretso po ang Ugma ang residentes kan Barangay Carolina na pirang oras sa napagkatapos kan bagyo, malinig na liwat an sa indang lugar na dati inaabot pa nin pirang semana. Maray ngunyan talaga sir. Most kanto sir mga nakaaging kung barangay kami ang nagki-clearing ngunyan, PMP pagkaagayaw na, may darang power so. Nakasunod pa ang Enro. Haros mayo naman na italang winalat na danyos ang bagyong Ulysses sa syudad, apwersa na sa nalubog sa tubig baha na nagkapirang mga barangay. Kun kaya kadaklan sa mga piglilinig ngunyan kan grupo, mga winalat pa kan bagyong Kinta asin Rolly. Actually po, mayo man talagang si bagyong Ulysses. Ito na talaga kang bagyong Rolly pwede. Sige dagdag, datmang si basura, haralo na. Ngunyan, Pakiolay ngunyan kan Solid Waste Management Office na padagos gibuhon ang waste segregation. Di inanggad haluon ang mga household waste sa ragpa na winalat kan mga bagyo sa syudad. Para sa Anaga Ngunyan News, Kate Dolovieres. ENND Headlines Ngunyan. Sa iba pang bareta, gobyerno lokal Canaga nagaakon nanin mga donasyon na itatao para sa mga biktima kan bagyong Rolly. Detalya sali kay Don Jimenez. Nangangapoda ng gobyerno lokal kan syudad ni Naga sa mga igwang kakayanan na magdunar sa mga nangangaipuhuli sa danyos na pigwalat ni Super Typhoon Rolly ka Nobyembre 1, 2020. Marurumduman na yaon sa irarum kan state of calamity ang Naga huli sa pandemyang COVID-19 asin isin na irarum sa dugang pang state of calamity huli sa bagyong Rolly. Sigun kay Alcalde Nelson Ligasyon, aminado ang LGU Naga na dakula na ang gastos kan syudad na apwera sa asistensya sa COVID-19, dakula man ang gagastuson kan syudad sa pagpapakarhay kan mga naraot na pampublikong infrastruktura, tabang para sa mga nagenyong narautan nin harong huli sa bagyo asin iba pa. Nabanga na naman si satuyang atensyon and siring man si mga resources na kinakaipuhan bako lang kwarta kundi tao, di ba? In fact, itong assistance for house owners whose houses were damaged either totally or partially, that would require so much amount, almost 10 million pesos, di ba? Dahil pakabali dyan itong relief assistance and some other that the people needs. Nangangaipo subuot ngunyan ng LGU na ganin asistensya sa mga namamanwaan. Abita po ngunyan na nangangaipo kita nin asistensya. Dahil man po dapat ikasupog, dahil man ikapag-alangan, ang siring, gabos man po talaga na inagihan ni Bagyong Rolly, nangangaipuhan po nin asistensya. Kaya man po kita nagdesisyon na mag-post nin siring, ninuli po number 1, kaipuhan. Number 2, may mga nagpasabi na po sa satuya na matabang. So, baad igwapang iba na maut magpaabot nin tabang. Tanganing malinaw kung si Isay si dapat kaolayon. Pwedeng mag-contact o magpasiring ang mga nagmamawot na magdunar ng gamit o food packs sa City Social Welfare and Development Office o CSWDO. Sigun sa pamayokan opisina na si Annabel Vargas, nagpupuo na sindang magdistribuer kan mga donasyon gikan sa mga pribadong kumpanya asin bukas pa sa indang opisina para sa mga nagpaplano pa. Klase po ang preferable na acceptable po ang office, lalo na po ngunya na-assess mo na dako man talaga ang naapekturan kang Bagyong Rolly. So inod po yung relief goods, yung pagkakan, yung food packs, yung napuntang necessity sa aral daw na pagkabuhay ka mga kinapobrehan. Ikadua po yung housing materials kasi kaipuan man talaga na after the typhoon, yaon na kita sa rehabilitation. Bukas ang trust fund account kan LGU Naga sa Land Bank para sa cash donations. Mahahanap ang account number sa official Facebook pages kan LGU Naga.
Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. PNND Headlines Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, mga tios na pamilyang nagkagarbaang harong sa siyudad ni Naga huli sa pagrapado kan mga makukusog na bagyo pig-ayudahan nin mga materyales kan lokal na gobyerno kan Naga. Detalyas kayan Kate De Lobieres. Sibut si Jacinto Basco Jr. sa pag-asikaso kan mga nawalat na kahoy kan nagaba niyang harong sa Isla de la Peña, Bagumbayan Norte. Istorya niya, bako ini ang primerong pagkakataon na nagabaan sa iyang harong huli kan bagyo. Yan po kami sa barangay hall po kung nangyari pong ining nagadaba. Pantalo na po ning gaba. Sinot po kaning gaba, Nina, Ipandua, Yolanda, tapos ni pong Rolly. Alagad nin huli tadigdi na daa siya naggurang, mas pipiliun man daa giraray ni Tatay Jacinto na mag-istar digdi. Kaya labian kaugmahan niya, nasaro siya sa benepisyaryo kan pandong para sa mga nawaaran harong program ngunyan kan gobyerno lokal. Tako lang pasalamat mo na po, tangalig na kami po naisipan kang lokal na matawan, tako lang pasalamat mo na po yan sa syudad. Si Fe Baltasar naman matatapala na daan niya nin bagong sim an atop na nadatuganin kahoy kan pili. May papasalamat na lang po kami at least na matatabangan po kami, mapapakaray ang arong me. Okay na yan. Salamat po, Gabos. Dahil ko ng tabang. Pirasa na sinda Tatay Jacinto asin Nanay Fe sa 33 na pamilyang benepisyaryo nin SIM o Corrugated GI Roofing sa Isla de la Peña kan Barangay Bagumbayan Norte. 12 sa inda ang totally damaged asin 21 ang partially damaged ang harong. Tig-arapat na SIM ang mariresibi kan mga nasa totally damaged asin tigduruan naman para sa partially damaged ang harong. Pero po kayan itong shelter assistance na itatao taman duman sa mga nagkaralagmak, nagkadarapla si harong, itong mga totally damaged. So igwa kitang pandong sa nawaranin harong program. Ang itatao ta po itong yero, yao na po, si iba nakakarga na po sa truck. Pero lilinawan mi lang po na ang tataonan kay ini, iinuton si mga nawaran po talaga nin harong. Sinda si inuton dahil mayo pong maistaran ngunyan, kaipuhan na maasikaso tulos-tulos kan lokal na gobyerno kan. Apwera sa Barangay Bagumbayan Norte, diretso ang grupo ni Mayor Son sa Sitio Azucena kan Barangay Kalawag kung sain nasa 115 pamilya naman ang benepisyaryo kan pandong para sa mga nawaran harong program. Para sa Nagangunyan News, Kate De Lobieres. PNND Headlines Ngunyan. Mientras tanto, 160 harong naman sa Barangay Kararayan, benepisyaryo kan shelter materials assistance sa irarumpaman giraray kan pandong para sa mga nawaran harong kan gobyerno lokal. Detalya sali kay Joel Solina. Sobra sa 160 na mga households sa Liberty Village sa Sitio San Rafael, Kararayan ang nataunan ng asistensya kan lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga asin kang ginhawang nagenyo programa sa paagi ng shelter materials assistance arog kan mga bagong GI sheets. Istorya ni Mr. Orlando Boral, presidente kan Liberty Village kan Barangay Kararayan, kadakli sa mga harong sa saindang lugar gibo sa light materials asinadan niya ran pa kang nag-aging bagyong Quinta, bagyong Rolly na sinundan pa kang bagyong Ulysses na nagdara sa saindang komunidad ning labing danyos. Kanya-kanyang diskarte ng unang ginibo kan sa indang komunidad asin pigtapala ning mga lumang sim asin yero baging trapala ang mga naragbang atopa kan sa indang harunga asin aminado ng kapos o limitado sana ang sa indang kita para magbakal ni mga bagong materyales siring kang sim para sa indang atopa para dailang mauranan asin mainitan. Siyam gabos na harong sa Liberty Village ang totally damaged, mantang sobra sanggatos ang partially damaged ang nataunan ng shelter materials halis sa gobyerno lokal siring kang bagong GI sheets asin masunod pa ang relief assistance of food packs para sa mga residente sa lugar na less economically resilient community. Nakatalaan man na dumanan pa kang grupo ang iba pang LERC sa ibang mga barangay kan syudad na igwanang naisumitir na kumpletong lista kan mga totally damaged as in partially damaged
houses. Bali siyam po sindang totally damaged kasi may pa-approve ako sir so bago. Saka ini yung pong natatadang partially nasa 150 plus na partially na matatabangan po alis sa asistensya ng gobyerno kang City of Naga sa panghinot po ni Mayor Nelson. Dakula pong pasalamat na iniyo po natabangan kami kasi ang samuya pong mga atop, day pa pong gayo na tatapalan ng yero, trapala, ang araw katong nag-aging bagyo, nagtsaga-tsaga lang po kami para day man magrelaw sa muyang ang tubig sa kauran. Papasalamat po kaming maray sa astensyang iniyo. Araw na po kaning yero na tinaw sa muya. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. ENND Headlines Ngunyan. Mientras tanto, groundbreaking ceremony kan Santa Cruz Evacuation Center pigpanginutan kasudma ni Mayor Nelson Ligacion. Konstruksyon kan edipisyo gigibuhon pagkatapos kan kasiributan sa aftermath kan bagyong Ulysses. Detalyes kayan, Don Jimenez. Pigtalaan na ang konstruksyon kan Santa Cruz Evacuation Center sa ginibong groundbreaking ceremony kan Nobyembre 11, 2020. Sa taho kan makusog na pag-uura na darakan bagyong Ulysses, pigibo ang seremonya na pigpartisiparan kan mga opisyalis kan LGU Naga, kaibanan si 3rd District Representative Gavi Bordado, DPWH 3rd Engineering District District Engineer Rebecca Roses, asinan mga opisyalis kan Barangay Santa Cruz, Igualdad asin Sabang. Sigun kay Alcalde Nelson Ligacion, piglalaoma na matatapos ang konstruksyon kan edifisyo sa masunod na taon kung saan matatabangan ang 165 pamilya sa saindang pag-ebakwara. Ang evacuation center na ini pwedeng mag-akomodar nin 165 pamilya. Bako po individual kundi pamilya. Dakulaon pong maray ini, dangan may mga related facilities po ini. Igwa pong kitchen, igwa pong opisina, ang sabi po nga niya, igwa pang conjugal room, may clinic, although ang sabi ko po, baada nakaipon ang clinic. Magagamit man subuot ini como multipurpose hall kan Barangay Santa Cruz, Bagong Bayan, Surasin, Abella. Igwang total na pondong 39 million pesos ang proyekto, kung sa 36 milyones pesos digdian iaasumir kan DPWH. Importante ang proyektong ini para sa mga Nagenyo urug ng taon-taon na pirang bagyo ang nagtatama asin nagaagi harani sa syudad. Apera sa Santa Cruz Evacuation Center, magkakaigwa paninsiring na pasilidad sa iba pang mga barangay sa tabang kan DPWH. Marurumduman na dagos-dagos ang pagibong bagong infrastruktura kung gobyerno lokal kan syudad ni Naga, nakaipuan kan mga Nagenyo siring kan mga bagong pampublikong eskwelahan, City Health Office 2, bago asin modernong Naga City Hospital, bago mga tinampo asin iba pa. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. ENND Headlines Ngunyan. Sa iba pang bareta, ika-28 taon na selebrasyon kan National Children's Month, padagos man giraray sa ibong kan sunod-sunod na mga kalamidad. Aramon ang aktibidades na gigibuhon sa report na ini. Kada bulan ni Nobyembre, pigigibo ang National Children's Month celebration. Susug ini sa Republic Act 10661. Manlain-lain na aktibidades ang pigahaman kan Committee on Children sa pangingenot ni Councilor Elmer Baldemoro. Tanganing maging maugma ang taunang selebrasyon na ini kan mga aki. Kaya maski labi ang kaulangan ngunyan kan pandemya, naggibunin paagi ang Committee on Children na padagos man giraray na maging makulor asin makahulugan ang ika-28 taon kan National Children's Month celebration. Para po i-coincide duman sa commemoration katong adoption kang United Nations Convention on the Rights of the Child. Digdi po ngunyan 28 National Children's Month ang team sama-samang itaguyod ang karapatan ng bawat bata sa panahon ng pandemya na kumbaga po nakapokus para sa mga aki na malampasan ining inaatubang kang pandemya. Digdi po Padagos ang mga aktibidad siring kan Children's Congress sa Nobyembre 21 na iaagi sa online seminars ang mga pagtiripon. Tanganing mas maugma ang selebrasyon, gigibuhon man giraray ang Educare Got Talent.
Ipapahiling man ini sa Naga City Council for the Welfare and Protection of Children Facebook page. Kaya inimbitaran po na i-like itong NCCW PC page. Doon po madadalan si mga activities for this month celebration. Araw po katong Children's Month, panduwa itong Educare Got Talent. So magkakaigwa mo po girarining showcase ka mga talent katong mga Educare pupils. Alagad online man giraray ini na madadalan sa Facebook. Sa sakit na inaagihan kan gabos huli kan COVID-19 pandemic, pinaka napapasipara ang mga aki urugnaan sa indang emosyonal asin mental na aspeto. Kun kaya pira ini sa mga sentro kan urolay sa mga aktibidades na piglatag para sa Children's Month celebration. Po namamatian ninda ang epekto maging sa pagklase. May kadipisilan dahil hindi pong ginigibong online class sa mga aki, medyo dipisil po ini sa sainda, kaya kaipuhan pong maantabayanan sinda. Pigasigurar ni Councilor Baldemoro padagos man giraray ang pagtaong mga bitamina, gatas asin bulong sa mga aki sa kada barangay. Sa tabang man kan psychology students asin alumni kan Ateneo de Naga University sa pangingenot ni Gail Abonal Gomez, bibisitahon nindang hunyan na Nobyembre ang mga kaakian sa barangay, tanganing personal na kamustahon ang mga ini. Bilang culminating activity man kan National Children's Month celebration kan syudad ni Naga, gigibuhon ni Alcalde Nelson Legacion ang State of the Children Report sa Nobyembre 27. Para sa Nagang Union News, Kate Doloviet. ANNB Headlines Munyan. Mientras tanto, telephone company sa Sincaso Reco 2, pigkaulay ni Mayor Nelson Ligacion manunungod sa estado kan restoration efforts kan sinambit ng mga utilities. Detalyes kayan Don Jimenez. Pigkaulay ni Alcalde Nelson Ligacion sa sarong pagtiripon ang mga representante kan manlain-laing telecommunication companies kaibanan ng kaso Reco 2 asin ang DepEd tanganing aramon ng estado kan internet connection asin kuryente sa Naga. Sigun kay Mayorson, aminado ang pirang telcos na igwasindang mga linya na daipa napupunan ang pag-restore hulita nakadepende sinda sa mga poste kan kaso Reco 2. Alagad padago subuotan sa indang paglalapigot na maibalik tulos ang normal na internet connectivity. Katakod ka ini nagtaumanin asigurasyon ng kaso Reco 2 kay Mayorson na daisinda nagpupundo sa pagpakarahay kan mga poste asin linya ning kuryente. Going back to telcos, ang promesa sa tuya iyon na ipa-fast track si kompleto kan mga repairs kan mga pagsasayos kan sa indang mga linya. The assurance of Casoreco 2 and si commitment na ma-fast track, hopefully, the soonest possible time, magka-arayos na po ini. Si power connection and then si internet connection. Yaon man ang DepEd, tanganing aramon ng sitwasyon kan Casoreco 2 sa Sintelcos para sa indang mga estudyante. Sa memorandum circular na sa tuyang ipinaluwas, asin base man sa kaagadat kan Department of Education, na kung may problema pa sa internet connection, dahil mo na ma-online, ma-shift si mga estudyante sa modular. Saan po kaya kan Department of Education, iyon na makapag-resume na si mga estudyante sa pagklase to make their idle time productive kesa kung mayong ginigiribo ngunyan. Kaibanan kan mga representante kan dakulang telecommunication company sa syudad ni Naga ang mga personahe gikan sa City Engineers Office, Information Technology Office kan Naga asin iba pang mga opisina. Para sa Nagang Union News, sa Don Jimenez. ANNB Headlines Munyan. Sa iba pang bareta, David Michael Padua o mas bistado bilang Mr. Typhoon, pigpasalamatan asin pigbisto kan gobyerno lokal kan nagahuli sa dakula niyang kontribusyon sa pagtaunin impormasyon durante kan mga nakaaging bagyo urug na kan Super Typhoon Rolly. Detalya sali kay Don Jimenez.
Maugma na pagresibin ni David Michael o Mike Padua ang resolusyon gikan sa gobyerno lokal kan syudad ni Naga na nagtataunin pa sa salamat para sa iyang serbisyo sa mga Nagenyo asin sa mga Bicolano como typhoon specialist urog na sa iyang forecast asin reporting kan mag-agi ang Super Typhoon Rolly sa Kabikulan kan Nobyembre 1, 2020. Sigun ki Padua, dakulang onra ang pagbisto sa iya kan LGU Naga, urog ng puun pa sa pagkaaki kan magkaigwa siya nin pagkahilig na magantabay sa mga bagyo. Pigsaysay pa ni Padua na ginigibo niya sa iyang trabaho, tanga ni makatabang sa mga Nagenyo o sa mga namamanwaan na makapagpreparar sa mga panahon na igwang maraot na kalamidad. Talaga digdi sa kuyang passion talaga is to continue to advise the people pag may mga ganikaot ng panahon para makapreparar talaga po ang syudad ng Naga. So although dakulon kinang challenges sa buhay, kamtang dakulon mga di nagsasang-ayon, but still di ko mahali ining napunan ko na sinsaki pa ko passion ko tao ang knowledge ko mas detalyadong abiso sa panahon. Uya ang mensahe ni Padua sa pag-andam sa bagyo. Natitang ginigibo kanong baging Rolly at Kinta magpreparar at kung medyo nasala kita sa decision takatong bagyong Kinta o Rolly sa ngunya kung may maagi na naman importante makahanda talaga kita sa panahon. Pigbibisto si Mike Padua como Mr. Typhoon sa Naga huli sa iyang klarong pagpapaluwas ng impormasyon dapit sa bagyo. Kan bagyong Rolly, marurumduman ang daing pundong reporting ni Padua sa paagikan sa iyang social media page, website na typhoon2000.com asin interview sa local media. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. Headlines Ngunyan. Mientras tanto, duwang multipurpose building sa Barangay Tinago, nanako ang proyekto ni Mayor Nelson Digacion sa mga opisyal kan Gobyerno Nasyonal, pigpunana ang patrabaho pagkatapos kang groundbreaking ceremony. Detalyas kayan, Joel Solina. Ginibo aldaw na Biyernes ang sabay na groundbreaking kang multipurpose building kan Tinago Elementary School asin kang 3-story multipurpose building kang Barangay Tinago digdi sa syudad ng Naga. Presente sa aktibidad ang mga opisyales lokal kan syudad ng Naga sa panginot ni Mayor Nelson Digacion asin Vice Alcalde Nene Diasis. Kaibahan si dating Mayor Amang Mabolo, ang Chief of Staff ni Congressman Gabi Bordado asin si DPWH Assistant District Engineer Rick Ragrario kang 3rd Engineering District kang Camarines Sur. Sigun kay Mayor Nelson Digacion, ang mga edipisyo igwaning tig 3 million pesos na fundo kung saan ang multipurpose building kan eskwelahan naghali ang tabang sa opisina ni Senadora Kiko Pangilinada mantang ang tulong eskalon na multipurpose building kan Barangay Tinago kortesiya man kang opisina ni Congressman Gabi Bordado kan 3rd Distrito kang Camarines Sur. Sinabi pa kang alkalde na matabang man ang gobyerno lokal kan syudad ng Naga para sa ano pa man na hihipnuan sa pagbilog kang tulong eskalon na multipurpose building kang Barangay Tinago. Kasabay kang groundbreaking ang tulos na pagpuon man sa pagpapatrabaho kang nasambitan ng mga edibisyon. Kan nakaaging taon po, November 2019, nag-upload po sa Satuya kasi nagsabi na ngaya Mayor, may roon kaming konting tulong na pwedeng madala dyan sa Naga at pakisabi na lang kung saan ito pwedeng maitayo. So dahil po kaipuhan kan Tinago Central School, dumanta po dinara asin ngunyan pinuuna na po si patrabaho. Digdiman po sa may barangay hall kan Tinago po nagkaigwanin groundbreaking asin pinupo na po si patrabaho man kan multipurpose building. Courtesy man po ini ni Congressman Gabi Bordado Jr. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Solina. Headlines Ngunyan. Yan na po ang katripunan kan mga bareta sa Naga Ngunyan News. Sa pangaran kan bilog na news team kan ANN News na antabayanan po kita sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga.
Nadadalan man po nindo kami sa Naga City Government official Facebook page as in Sepio Naga Facebook page. Sa ngaran po kan lokal na gobyerno kan Naga kay Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene De Asis, sangguniang panglungsod kan Naga as in City Events Protocol and Public Information Office, ako po si Kate Dalovieres. Ako man po si Roy San Ramon, masunod na Urulay Banwaan, ang tabayanan po, ang sa tuyang guest at chan, Mr. Allen Rayon Danga, head kan Sepio para sa tuyang pag-aram, katakot kang ginigibong restoration efforts kan lokal na gobyerno kan Naga sa nakaliis na mga bagyo. Mabalos, maray na aga. Mga paghinumdum para sa business taxpayers as in real property owners kang Naga. Para sa mga business taxpayers, ang gabos ng mga business taxpayers na daipan nakakabayad kang sa idang 2nd, 3rd as in 4th quarter business taxes, tinataon pa ning sagkod sa November 16 na makabayad sa City Treasurer's Office na mayo ning surcharges as in interest sigun sa City Ordinance Number 2020-078. Inibilang konsiderasyon as in tabang kan syudad sa sektor kan negosyo na makuring na danyaran kan pandemya. Pikahandaan naman kang syudad ang renewal as in application kang Mayor's Permit para sa 2021. Nagigibuhon na via online. Ninhuli ka ini, hinahagad kan Treasurer's Office ang kooperasyon kan lambang negosyante sa syudad sa paagi ning pag-update kan sa indong mga contact details sa pag-text sa 0908-889-1883 o pag-email sa cto@naga.gov.ph kan sa indong trade name, owner's name o manager's name, current email address as in current mobile number. Para man sa mga real property owners, sa Disyembre 19 ang deadline kang pagbayad kang 2020 4th quarter real property tax. Pwede naman indong bayadan puon ngunyan ang sa indong mga real property taxes para sa taong 2021 para ma-avail nindo ang 20% advance payment discount. Magbayad nin amay as in iwasan ta po ang pagruso nin taho urog na ngunyan na may pandemya. Ang pagirumdum na ini hali sa gobyerno lokal kan Naga sa paagi kang City Treasurer's Office as in City Events Protocol and Public Information Office. Ang Nagenyo na nagmamakulog sa Naga, nahihiling sa pagkakaigwa nin disiplina. Disiplina ang satuyang giya sa paghaman ka mga polisiya sa laog kang syudad kontra sa anuman na peligro. Asin disiplina man ang satuyang giya sa pag-utob sa mga pulisiyang ini na masalbar sa satong komunidad sa man iba-ibang aspeto. Ang disiplinang ini, mahihiling ta sa satuyang paghaman ng city budget. Kita nagtutubod na ang pondo, ipinagkatiwala kan tao asin dapat gamiton in tama asin honesto. Disiplina ang pigpautugta sa paghali kan mga illegal na struktura asin konstruksyon na nakakaulang sa mga tinampo para sa seguridad kang satong mga motorista. Kung panahon ng kalamidad, disiplina sa pagpreparar asin pagsunod sa direktiba kan mga otoridad ang naglimikay sa peligro. Asin disiplina sa sadiri ang kaipuhan na para mautob ang mga provisyones sa irarong sa tuyang smoke free ordinance. Naigwang katuyuhan na mapangatamanan ang satuyang salud. Sa pagpadalagan ka negosyo, disiplina ang nagtatabang sa to na magsunod sa tamang pagbayad ng buwis asin sa mga proseso na pigi-implementar ng gobyerno lokal. Sa pagpuon kan pandemyang COVID-19, urog na kinaipuhan asin mas nahilingta ang importansya kan pagkakaigwa nin disiplina. Ang pagutugta sa curfew asin home quarantine protocols, dawa igwa nin darang dikit na pagtios, nakakatabang na mailikay kita sa tsansa na maulakitan nin virus. Sa pagbukas liwat kan sa tong ekonomiya, asin sa pagsabayta sa new normal, ngunya na panahon pa nin COVID-19, urog na kaipuhan ta. Disiplina ngo na. Anperming pagganaw nin kamot. Pagsulot nin face mask kung maluwas nin harong. Pag-iwas sa mga mataong lugar. Pag-obserbar nin social distancing. Magtiner na mo na sa laog ning harong kung mayo maning importanteng lakaw. Asin pagmantener kan kalinigan kan sa tuyang kapalibutan. Iyo ang mga disiplina na maligay sa to asin sa satuyang mga pag-iriba sa anuman na peligro kasabay kan new normal. Ang mga pigpapautugta ng mga polisiya sa mga nagpupuruling residente kan Naga sarong disiplina na nagtutukdo sa tuya na maging responsable asin mapanimbag na managenyo sa satuyang komunidad. Ang disiplina iyo ang bagong normal.
magtarabangan po kita na ilikay ang satuyang sadiri, asin man ang iba, asin ang bilog na syudad ni Naga sa peligro kan COVID-19. An kaipuhan ta, disiplina muna. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asing pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asing sagkod na mayo panin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, basta kita natatano, kita piling andam. Nagin nyo na balang. Leon Daga, Gilovieres, San Ramon, Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Mga tugang, maray na agaliwat. Welcome na po digdi sa tuyang programang Urulay Banwaan sa ANN News. Sa pangarampukan sa kuyang partner si Kate De Lovieres. Ini pa sa indong mga kaibanan si Roy San Ramon. Ngunyang pong aga, may importante po kitang uurlayan. Ini po ang manunungod sa ginigibong sabihin tang restoration efforts kan lokal na gobyerno kan Naga sa aftermath kang mga bagyong uminagi sa tuya, Tulunggayo, inot si Quinta, pagkatapos si Typhoon Rolly, katatapos lang ni Ulysses na nagdara sa tuya ning grabing baha sa inman na parte ka na lugar digdi sa Pilipinas and digdi sa syudad ni Naga, intero man pong binaha ang syudad. Ngunya pong pag-aga, mga kaibanan ta, ang sa tuyang guest ngunyan, ang dati ta pong partner, ngunyan, siyempre siya po ang head kang City Events Protocol and Public Information Office, bisa Allen Rion Danga, para tawang kita nin update, manunungod po sa ginigibong paghiro ngunyan kan lokal na gobyerno Naga, tangani pong maibalik sa maray na sitwasyon ang sa tuya pong syudad. Sir, maray na aga sa imo. Partner, maray na pagkaaga sa Roy, sa mga paraantabay ta po sa tuya pong mga partner radio station, sa mga nakaantabay sa tuyang Facebook page, maray na pagkaaga. Maray na aga, oo. Aram mo kaya tao ko ining aldaw na ini para digdi sa, siyempre katatapos lang kan sa tuyang bagyo, para digdi sa isyong iniyo, tanganing maaraman tak. Kumusta na ang syudad ni Naga? Kumusta? Ano ang ginigibukan sa tuyang lokal na gobyerno kang Naga? Para sa pagbalik normal kan sa tuyang pagbuhay kan sa tuyang mga kabayan pagkatapos na agihan kita ning mga bagyo. Inutunta siguro sa paglinig ngunyan, no? Inutunta ko ning paglinig. Kumusta na ang ginigibong clean up drive kang lokal na gobyerno kan Naga as of today, tabi sir? Iyo, sa ngunyan tabi Kakamping Roy, igawa na kita ning nasa 98% na pong tapos ang syudad sa clean up kan gabos pong mga ragpa. Kaya lang ngunyan tabi Paring Roy, dakulon pa kitang mga nagkakahiriling na pig-agihan na, piglinigan na, alagad may mga tao man giraray, mga kagharong na nagluluwas pa kan sa indang mga ragpa. Mala nga ni ka nakaaging aga, pag-ikot po kay banan sinda Mayor Nelson Ligacion, si Kagawa Joe Perez,
Iguana naman mga bagong ragpa Panibago. na pigruluwas, itong mga nasa Kalabaan, Campenya, Prancia, yaon sa dyan sa may Bagong Bayan. So iguana naman pong pigparapurutol. Siguro si mga dai na naubos kan pag clearing sa Laugang Harong, ngunyan lang na ikaruluwas. Kaya ito po papasadahan giraray kan sa tuya pong clean up team. Kita pa lang tabi ngunyan na Pading Roy, ang ginigibotan na partner sa gobyerno lokal kang Naga, ang sa tuya pong alkalde, pig-mobilize na itong barangay community employment program. Itong community employment program kang syudad, nag-hire po ng 120 na mga temporary workers, na iyon na po si nagirilinig. Kaya po may mahiling po kamo dyan, may mga jóvenes, 120 po yan po ang pig-top kang syudad. For 10 days, initially 10 days, na iyo po ang matabang sa paglimpya. Alat ka, iyon si party kay itong local employment? Iyan partner si local employment program, kan gobyerno lokal, na supposedly for COVID, ngunya napakinabangan taman sa panahon kang kalamidad. So si mga nagkawara rin trabaho, para po maka-empleyo, or si maya man ngunya ni mga trabaho para makatabang sa pamilya, urog na po ngunya na igwang pandemya. And igwa kitang kalamidad. So may 120 initially na pig ko kaya apwera ka nagilinig kita, nakakatabang kita sa hanap buhay, kan sa tuya po mga kababayan. 120 po yan. So napadali si pag-recruit. Pag-recruit, paglinig, tabi partner. Kaya aga sagkud sundong hapon po ang paglinig. Nagkapasalamat po ang syudad duman partner sa mga katuwang na mga pribadong mga construction firms na nagpasubli, nagpagamit, asin padagos mo niya nagpapagamit kan sa inda pong mga heavy equipment, kan sa inda pong mga dump trucks para po padagos sa maging malinigan sa tuyang syudad. Ano ni 27 barangay kang Naga iting pighay. Ang coverage kani partner iyo. 27 barangay kang Naga hinagadan si mga kapitan ning listahan kay mga pwedeng i-hire. Ini po initial pa lang. Okay. Igawa pong mga i-hire sa mga masurunod, ini po kaya ngunya naging prioridad lang ang paglinig kang sa tuyang syudad. Okay. Takay puhan po tulos maka bounce back so iyo po yan ang pigigiribo ko niyan kang sa tuya pong syudad manungod po sa clean up. So 98%, mga 2% na lang haranina ini kaya na lang ini partner si mga tada stick para luwas na bago. And igwa pa siguro mga dati si mga luma na dahil lang talaga na kolekta because partner asarap pala naging problema partner si mga pinasurublit sa tuya mga damtak drakulao na maray. Kaya may mga areas ito mga salit lang na tinampo dahil nakakalaog, kaya nag-didisponer. Kasi naka-disponer ang syudad, nakasubli ni mga saradit lang na forward trucks. Para darahon duman, italin. Correct. Okay. So, yun po yan ang pigsibutan, asin padako sa pigsibutan kang syudad. Number 2, tabi, sir, maraman mi lang kang nakaagi bagang bagyo, nagkaigwa kita siyempre, nagkaigwa kitang preemptive evacuation, o baka nga ni nagkaigwa pang forced evacuation ang lokal na gobyerno kang Naga para duman sa Ulysses huli nga ni sa grabing dadarahon na oran. Pira tabi si inabot kay itong mga evacuista and pira si ginamit ang mga evacuation centers digdi sa syudad ni Naga tanganing matabangan niya ining sa tuyo mga kababayan. Unlike tabi partner sa nakaaging Rolly kwentang mas dikit si nag-evacuar sa panahon ni Ulysses. Nasa 2,353 families lang po ini. Okay. Ngunyan compared duman sa Rolly. Ay halos magkatampad lang pala nga ni. Nasa 2,000 man itong Rolly magkatampad lang. Halos pareho lang. Pero halos parehas lang dahil kadaklan ka mga nag-evacuar si mga yarao man lang sa mga low-lying areas. Si dati. Okay. Nadugangan kay ini partner later na kanal daw na nagpaparakusog pa si Duros. Kaya lobo man giraray sumiro kang evacuista. Kaya nasa 10,000 man giraray na persona. As in nasa 2,300 sa pamilya yan. Naglipat sa mga designated evacuation ka mga barangays niya to. Nasa 166 tabi partner na mga evacuation centers pigagamit kan mga barangay tangarig pong duman maging paiplian o pailihan sa tuya pong mga kababayan na yaon sa mga harababang lugar. Kumusta? So sa indang
Well, sa senda pagtinaduman sa mga evacuation centers, kumusta ang ginibong relief operations kan lokal na gobyerno kanaga, napakakan ba sinda gabos, at awan ba sinda kan mga pangay puninda, and igwa pa bang naka-star ngunya sa nagkapit ng mga evacuation center? As of today, partner, mayo ng nasa evacuation center. Naka-decamp na ang sa mga evacuation center. Alagad, igwa pa man girari partner mga areas na baraha ang mga lugar. Igwa arga partner kan Triangulo, baha pa langgad sa Kudngunyan. Ang Sabang, baha pa sa Kudngunyan. Alagad ang mga tao na nag-evacuar, mas piniling magbalik nga sa indang mga harong. Dahil siguro nakatuod na, tuod na din, kaya nagbalik na. Pero ito partner, ito si pig prioridad kang syudad na maayudahan, matawanan kan mga relief goods. Kaya kung pira po si nag-evacuar na piglista kan barangay na pigsumitir sa tuya, iuman po yan si initially. Pig andaman kang syudad na pinadarahan na po ni mga relief packs. Kaya actually po suod garo nagpapadagos pa si pagtaon ng relief goods sa Kudngunyan. Kan sa tuya pong mga opisyalis kan barangay as in opisyalis po kang syudad. May ano ba kita? May injured ba kita or may ano ba kita? May binawayan ba kita ng buhay digdi sa naga sa paglising? Thankful kita tabi partner mga tugang. Nagkapasalamat po kita sa mahal na Diyos sa tuya pong alkalde si Mayor Nelson Ligasyon. Pigpaabot na po bagay sa tuya. Gapos na zero casualty po ang naga. And maski na iri dumayo. Igo po kitang saro na narehistro man. Pareho po ang role. Igo kitang saro na injured. Okay. Pero minor case of injury ang narehistro. Alagad partner, mas dakol kitang naitala na irehistro pagkabanggi na mga stranded. Duman sa mga mall, duman sa mga tindahan. Ito pong pinapuruli na kan sa indang mga employers na nasa kasagsagi na kan bagyo. Iba pa bang nangyari nga? Igong araw ka yan, kaya alas 8 ning banggi o alas 7 sagkod alas 8 ning banggi. Dahil nag-uuntok labo-labo ang apo digis tuyang incident management team sa incident command post as in sa Central Communication Center. Mga nagpaparescue, mapahatod sa mga lugar mga harong. Igong nga kita partner pigatod sa Magaraw. Iwa kitang pigatod sa may parte kang Kanaman, pigatod sa parte kang Kamaligan, may pigatod kita sa parte kang Kararayan, pigatod sa parte kang kung sain-sain pa. Igwa man nga ni partner na naghagit pantabang, nagpa-rescue, lubog-lubog ng baha sa Klupa, Kalawag. Mismong ang satuyang incident manager, ang incident commander na si Colonel Garcia Torena, iyo ang nagresponde, iyo ang nagsokoro duman sa mga aki asin sa mag-irina na natrap sa loob ng harong. Kasagsagi po ka naglalangkaw na si tubig baha diyan sa may Klupa, Kalawag. So iyo po yan si mga nairist ang insidente, katakod po kan paglamasa kaining bagyong Ulysses. Ito bang sa tuya mga pig evacuate mostly sa inda sa mga eskwelahan ta pigdara or may pigdara kita sa ibang edipisyo? Kadaklan partner nasa mga eskwelahan, kadaklan na sa mga barangay hall, pero nasa 40% man giraray tabi partner ang mga nag-evacuar sa mga pagtaraid na harong. Pinadaragos kan mga kataraid din da. Urog na po si mga second floor, si mga halangkaw na mga natad, duman nagpasiriring, sa tuya pong mga kababayan na yaon sa mga harababang parte kan syudad. Kaya nagpapasalamat kita partner duman sa mga kataraid may maray na buot na nagpadagos. So gayo na paano sa mga evacuation center itong mga eskwelahan na pigpagamit. Actually partner nagkaparano. Nagkataon lang talaga na ninhulita naglalangkaw na talaga si tubig and garo sa pagmati kan mga pagtaraid, pagmati din ka mga maevacuar, garo mas masakit kung mapasiring pa sila duman sa masarayo na lugar para mag-evacuar, mas pinili indang magdagos na lang asin padaguson man kan mga kataraid din da. Kaya nasa 40% man yung partner. Kaya nga ni kaya siguro nagdakula ang numero kang evacuees tangunyan. Halos nagkatampad na sa Kiroli dahil nga ni nag-evacuate sa mga pagtaraid na. Napagkaraman mi na labo-labo ang ginigibo nindong kanlokal na gobyerno kanaga sa relief operations tigdi sa mga naapektar kang bagyo lalong-lalo na sa mga tios. Apura kay itong itinataon nindong ko yan mga relief goods na ipigtao during kay itong bago magtama ining bagyo, bago mag-agi and pagkatapos nga ni
nagtaw ka mo ni mga pagkakan. Apwera kayan, may mga tinatao pa bang iba ang lokal na gobyerno kang Naga duman sa ibang mga itong ibang mga naapektaran kayo niyong bagyo? Iyo, ang katunayan kayong partner, immediately after kay itong pagtama ni bagyong Ulysses sa Naga, ang sa tuya pong alkalde si Mayor Nelson Ligacion, kaibahan po si Sangguniang Panglungsod, kaibahan po ang ginhawang na ganyo program na pinapamayuhan man ni Mr. Eric Salvino. Iyo ini ang inot na ginibo tulos nag-convene partner, nag-convene asin pigdurumanan itong nagkataon lang kaya yaon na silistahan, na-validate na verify na. Ang inot na pigdurumanan itong mga yaon baga partner sa least economically resilient communities. Mga LERC. Ito ni partner mga komunidad na talagang tios man na maray and most of them talagang naglakma si mga harong. Inot yung partner na pigdumanan kasatuya pong alkalde kan mga opisyales kang syudad asin po pigtarawanan sinda ni mga pang-atop. Pang-atop asin dugang na relief goods ang aram ko partner kung di ko napapasala duman sa mga harong na igwaning kumbaga totally damaged. Initially ang pigtaon ng unyang kang syudad sa mga LERC, duman sa mga areas, tig-arapat na SIM, partner. Tig-arapat. So may nag-arabot na SIM na tulos, tig-release na tulos siyang kang syudad. Duman sa mga partially damaged, urog na si ato, partially damaged, tigtawan na tulos yung tig-duruwang SIM. Para lang tulos maatupan. May tindog. May tindog. Ang kagayon lang ka ni partner, na pagbisita rin duman sa mga LERC, itong mga taga-duman, itong mga yaraon man sa duman nag-i-star, pig-hire ito partner kan syudad temporarily man under the TUPAD program. So 10 days partner, matrabaho man ito. Ang gigibuhong ka mga pig-hire sa TUPAD, iyon na i-reconstruct ang mga harong ninda asin kan mga kataraid ninda. So kumbaga garo tarabang-tabang sinda sa pagtigdok ang harong ninda sa itong mga pagtaraid kapitbahay. Walang takang materyales, pati itong labor, kamo naman lang. Para matapos nindo yan, asi masiguro ta partner, masiguro ta na talagang dai mararawrawan si pigtaotang materyales, asin maikakabit iyan. Ang matrabaho, taga doon mangyari sinda. May bayad sinda? May sinda. May bayad pa? May sulti sinda. Okay, good. Under TUPAD. Itong employment program yan partner para sa mga displaced workers. Gigibuhon na ninda si harong ninda, may bayad pa sinda. Pati kang kataraid ninda. Pati si kataraid ninda. Pero alat ka, linawon ta lang, aram mo kaya, kaso udma pa ako nakakabasa ni mga comments, may mga taga-ibang barangay na nagaharagad. Kami man ngaya, nagaba ngaya si Army, nagaba ngaya si Kudalmi. Ikaw talaga kung nabasa kaya, nagaba ngaya si Kusina mi, ngayon, natanggalan ngayon ng atop. Baka ngaya pwede man ngaya kami makahagad. Ia-atop mi ngaya, duman sa kwarto mi ngaya, saka duman sa kusina mi ngayang nawaran ngayon ng atop. Ano ang magiging tabang digdikang lokal na gobyerno? Kung di ako partner nasasala sa mga nakaantabay, mga tugang, ini po ang nagigiramdumang kung parameters pag-iibalwar kung paano masasabi totally damage o partially damage. Iyo man ini partner sa ginamit na basihan pati kang DSWD kay to kang pagtauba katong emergency shelter assistance sa pagmati ko partner human girari ang gagamiton na basihan may mga nagasabi sana all may mga nauuso ang sana all ako nga ni mga partner sabi ko nga ni mayor pwede man ako diyan sa plywood ako sa kuya bagay akong kisame nagbagsak man ako nagtururo man nga ni si Aronggo kung sana all di kabali man kita diyan. Correct. So paano yan? Paano yan piga ano kan syudad? Piga ato ba? Ang aram ta partner siring ka ini ang indicator o ang kumbaga criteria Pag totally damage, pag ang sa imo daang harong 75% pataas kan sa imong atop. 75%. Gusto sabihin itong atop kang living area mo. Anong partner ang living area? Sala, kusina, turugan. Sa turugan, sararo na yan. Nahuklab yan, partner. Gusto sabihin, ito talagang pig-iistaran nindo. Ito essential na parte kang harong, nahuklab, 75%. O pataas. O nagaba talaga ang bilog nindong harong. Kung 75%. Ito mo ang totally damage. Okay. Sa bagay, ang 75%, grabe yan. Grabe yan. Maski ka pa may lanob, mayo ka maning atop, man ang serbi kang harong. Sa barong-barong, grabe yan. 75% na yan. Saka partner
ikasabi nga Inda, Dingding lang matada kaya. May nanob pa man ngaya. Bako po yan ang pigulayan. Ang pigulayan po dyan, si Atop, ang basihan kang pagiging harong, ang Si Atop. sindong Atop, Eh, na dapat siyempre. day ka muna sa saldangan, Correct. day ka muna uuranan. Day bali na nga ni mayong gayong lanob, basta ang Atop, hindi yung plakado. Yan. Iyan partner si Okay. totally damaged. Pag partially damaged na partner, pag ang gaba kan sa indong Atop halimbawa, dahil man nag-abot 75%. Okay. 50%, 40%. May sarong natuklap, duwang nahuklab na Atop kan sa indong harong, kan sa Okay. indong sala, o kan sa indong kusina, o kan sa indong kwarto. Oo. Bako kan CR. Okay. Dahil kabali ang... Oo. Kasi ito ang living area. Kusina. Okay. Kabali. Kabali. Kudal. Dahil kabali ang kudal. Atsan, ito karoon tayo. Pag ang Atop daanin do sa living area. Okay. Sala, kusina, kwarto. Okay. Dahil mag-abot ng 75% ang nahuklab na Atop. Partially damage ka mo. Okay. Pag natanggalan ning saro o gabus na parte kang lanob, halimbawa ka partner, ang lanob mo nga nahuklab or nabagsakan ngayon kung ano Puuning kahoy. Puuning kahoy, nahuklab yan, partially damage yan. Yung pangatop mo, partially damage yan. So piraman ng pigtatao kaya na itong construction materials kang syudad mga Sangunyan partner initially sangunyan Duwa na una. Grabe ang pagkwenta. Duwa mo na. Depende kaya sa pangaipo. Pwedeng Atop kung Atop, pwede kung itong tagil itong lano, depende sa pangaipo. Okay. Pwede kayang nabilog mo na. So baka ibang tabang na itatao sa imong syudad. Okay, tama, Ngunya dalat ka, isingit ko lang. Paano ta pigdideterminaran? Siyempre, halimbawa ako, may kaya ako, natanggalan ako ning ang harong ko, kumbaga medyo konkreto, pero natanggalan ako ning duwang Atop. Maray-maray ang istada ko. Kabali ako diyan. Ini partner ang may indicator kaya partner dapat tios ka. Tios. Oo. Pag alimbawa itong mayo kang itong Kadako sa ESA kaya partner. Okay. Dapat ni mayo kang source of income or ang source of income mo dai kakayanon na kumbaga na makapairahay ka pa. Halimbawa ang daily expenses ngayon do kasyalan sa pagkakan. Okay. Iyan. Pero halimbawa partner, may empleyado ka kang gobyerno, ang sa imong sweldo ngaya is above man the minimum wage. The minimum wage. Ang total na sweldo kan sa indong pamilya, kaya man indo magpairahay kang harong. Day ka mo pwede mo pa man pakuan pa. Day ka mo parte kang prioridad. Dahil sinasabi, hindi ka mo kabali sa day mabibinipisyara, pero mo ang prioridad. Ang prioridad talaga. Ito talagang tios na tios. Saka itong mga sakitan talaga siya makabangon. Okay, Saka iyo man yan partner pati ang hihilingon para sa pagtaon ng ESA o itong emergency shelter assistance. Kung mag-desisyon na ang gobyerno nasyonal na mag-release ka yan. Okay. So, kumpleto na ba ang kaya ang syudad kaya ning listahan? Listahan lang? Partner sa ngunyan, igwa ning listahan ng pigsumiter ang mga barangay. Alagad, kay puwan po yan is subject for validation kang syudad. Kaya, ini nga ni partner, si mga contact tracers, pinakiulayan na kang gobyerno lokal kang Naga na magtabang sa pag-validate. Okay. Sa pag-validate. So, yun na magiging trabaho ninda temporary. Magtabang lang, makatabang sa pag-validate, kaibanan si mga BHW, kaibanan si mga barangay officials, i-validate na kung talagang nagabaan, pira talaga dapat ang itabang. Okay. Kung sinda qualified duman sa 5,000 hanggang sa 10,000. Depende yan sa ESA partner. Okay, Igwa man kaya partner ng suway na validator ang national government sa ESA. Alagad partner, dakula kayang tabang kung this early, madadokumenta na. Iyo, tama. Kumbaga, kaya partner, ang urulay is picturean. Tangarig mahiling na talaga. Taminsan kaya, dito ba kaya sigurado ang national government? Minsan kaya, araw katabagan nangyari. Haloy-haloy. Haloy-haloy mag-abot. Isang taon bago nag-abot. Emergency. Diba? Si emergency na. Tapos na. Ang emergency baga, pang-iridalian, kaya nga ni emergency. Kaya dapat mo niyan, bago mo hirahayon, picturean mo na muna. Correct. Kaya unyan, may partner, ang ginagibot naman, may picture. Nagpipicture na din ang satuyang mga validators. Tangarig makatabang na sa mag-abot man itong mga validators ng national government, yan ang picture kaya, bago pa ako mag-abot. Pero yan, alat ka, klarohon ta lang, ano ba yan? Dahil pa yan sigurado? Ang ESA partner, dahil pa sigurado. Ang sigurado partner, itong pigihingwa ko niyang kang syudad na at least makatabang na kaya duman sa pangpayero. Tayo na ta ang yaon. Ito to ang
Ito ang available pinabiding na ito ang tulos ng syudad. syudad. Oo. Takay po na aksyon kang syudad. Talaga ng partner, halatun tayo esang iyan. Oo. Ano, dahil man pwede Iyo. na paral kang esang iyan. Baka kung umabot yan sa 2022, di ba pala mapairahin ka partner, Okay. pag ano ang di kaibanan sa masasabing partially sa sige. damage? Okay, sige. Kung ang naraot po partner tangkal. Oo. Ang naraot na kuyan kudal. Ang naraot po sa parte kang harong nendo, harong kang atama na hayop. Ano, itong harong kang ido. Grabe naman yan. Nagaba nga dirty kitchen ito bagang garo mga ano lang. Itong parte lang kang harong nito mga surusuya. Nabako man siya si kusina. Okay, oo. Kumbaga garo ito. Naraot si garahe mo. Kumbaga parte dirty kitchen ko ngayon na raot. Day po nakabali sa bibilangon as partially or totally damaged. Okay, so yan ang mga day kabali. Anyway. Pero partner, dugangan ko lang si Mayor Nelson Ligason nagpa-meeting sa UDMA sa CSWD. Nagpapaprepare na siya ning nasa 20,000 na relief packs para sa interong Taganaga. Okay. Dahil man po gabos matatawanan, dahil gabos ng mga pamilya na ganyan matatawanan. Okay. Pero initially po 20,000 in fact nagpuuna yan sa partner. Ang pag-distribute kayan duman sa mga binaraha, inirinot na ito, nag-evacuate o basta binaraha. Anyway, may listahan manggaro ka mo kang pamilyang Igwang pig-evacuate dahil sa ko garo ito ang dapat na ma-priority. Correct. Ito in mga fact, partner, ito natawanan na ito. Natawanan na. Okay. Pero ining sa 20,000 na ini makakabali pa sinda. Hiling unta partner duman sa listahan kung ibabali pa sinda. Pero kaya ini duman partner sa mga totoo dahil man nag-evacuate pero nadanyara na maray. Oo. Tama. Itong kumbaga itong yaon duman sa harong pero nadanyaran kay itong bagyo. Bako lang sindang naging priority. Iyo. Partner, aram ko kuya na kita sa oras, gahon na kita sa oras. Sige. Ang aram ko kadaklan ngunyan para orlahin kuryente sige. Iyan nga yang sa iapot ko sa imo. Sige daw. Partner, kumusta ang digdi sa syudad din Naga? Sa syudad din Naga as of today aram mo kaya nag-agi kay baga si Ulysses tapos dakulang pa mga bahang lugar and kansud na pala nagkukurulpaan si mga baha kansud pala nag-recede. Napapailawan palang giraray partner kang Kasoreko itong halos dati man lang na pinairilawan ng dakang Rolly. Okay, Kaya nasa 45% pa lang yan kang interong syudad ning Naga. Yan partner, klaruhon talang po sa mga nag-aantabay ngunyan, iyan si mga backbone line. Mga backbone line and lateral lines. Main line kang Kasoreko. Correct. Okay, sige. Ang 100% energized si backbone line. Oo, tama. Pero ito pong mga lateral lines, dahil pa, si mga nasa barangay, yes. po yan. Okay. In fact, nag-sectioning sinda ngunyan. Naka-sectioning sinda. Si mga pwede ng papailawan na. Arog sa muya, sa parte kang Kalawag sa Karangahan, may ilaw na si Libuton, kaya lang dahil baha si Kalawag, nawalat kami. Yan. So, gustong sabihon, si mga may bahang lugar na dahil pwedeng kabitan ng kuryente, dahil pa ngunyan pinapaagi ang kuryente. Pero si mga Kataray din dang pwede na, may kuryente na. Kaya, alimbawa, si kapitbahay mo, iguana, pero dahil man sanop ng baha duman sa enda, dahil ka maingita, duman sa endo mo, ay baha pa. Delikado. Correct. Tama. Okay. So, kumusta? Si Oben, itong organization of barangay electricians, ano nang naging kalakawan nila? Ang katunayan, partner, puun pa lang kang Rolly, pig-top na tulos ini ni Alcalde Nelson Ligason. Sa kang gobyerno lokal. Ito pong gabo sa barangay electrician. And in fact, garo nag-hire pang dugang na tao para sa barangay electrician, para sa Oben. Pigbarakalan din kang syudad ang Oben na dugang na mga kagamitan. Pigbarakalan bagong plies. Garo nga ni partner, nagpa-release pa kita ng mga drop wire para mahidali. Tama. Ang restoration, although kung pag-uog ko ron, bako dapat ining obligasyon ko ta na kan Oben, bako ining obligasyon kang barangay. Sa Kasoray. Pero ninhuli ta kay puwan ta magtarabangan, di magay pwede partner magparakurintahan kita ngunyan Ang importante ngunyan, maikabit, makabalik ang kuryente. And lalo urog na ngunyan partner, may 14 dias nang maing kuryente. Tama. 14, pakinsi na nga ni. Haros diba? Masarong bulan na. And partner, ang Institute of Electrical Engineers, pigtap na din kang syudad yan. Rolly pa lang. Ang katunayan ngunyan, garo may sarong area na sindana ang pigtatap kang Kasoreko na sindana mairahay. Kaya iyang grupo na Engineer Jarwin Evangelista, Engineer Greg Moreno, nagpapasalamat po kita sa inda.
maski si mga kuya ninda partner, mga miyembro nindang may mga bakho, pinapagaramit ng libre. Okay. Makatabang lang. Although mga private contractors ko ta ini, kunta na mga panahon na ini dapat nag-i-income yan, nagkikita dapat yan. Pero pinapagaramit na nindang libre yan para lang makatabang sa pag-restore kan kuryente. Ang GSD ta partner, kaya baga mahapot kamo ta ano kaya ang plaza mo niyan mayo ning kuryente. Mayo ngayon may kuryente. Mayo ngayon ning ilaw. Mayo ilaw, mayo ning samno. May mga samno. Tang iniirinot ko niyan partner kaysa magparasamno kita sa plaza. Gamit po ang apat na boom truck ang syudad. Pinapatabang na po yan sa Kasoreco. Okay. Nasa good mo niya, nasa Kasoreco pa sila nagtatabang. Bako na yung partner, nag-i-restore na sinta ka mga street lights. Ngunyan, tama. Sa mga lugar na may ilaw na. Correct. So, kaya po ba, itong iba na, ano na ngayon, mapasko na ngayon, ang sunod ngayon, pang nag-iipos ngayon sa plaza. Mas kaipuhan ta pong inuton si mga mayong kuryente. Oo, tapos kadakol ko niyan mayong kuryente kaysa dyan sa plaza. Correct. Importante si mga street lights. Kung halimbawa matapos sa si mga harong, sunod si mga street lights at inuton ta muna po si mga matauning kumbinyensya sa pagturog kan mga tawan. Madali lang po ang plaza. Tawanan kita ning tulong aldaw siguro ka sa syudad. Makakasarasamno kita ning kadikit. Pero inuton ta po ini mga mayo talaga ning kuryente. Suod may nabasa kay ako partner sa social media anong eta ang syudad ay lamang nga nag-aayos na kang kuyan. Kang plaza. Nya ko anong inuton ta si mayong kuryente o si plaza. Inuton ta mo na po ining pagtabang sa Kasoreco 2 na mai-restore na ang mga kuryente sa mga manlain-lain na mga kaharungan. Partner, yung sinasakitan, talaga, tama. Talaga si Distroso yung Distroso. Kami nga ni, nakuryentehan pa lang kasuudma. Kami nga ni unyang partner. Mapa dyan sa... Nakuryentehan man, duwang aldaw, pag Ulysses, nagbagsak. Mayo, nawara. Pangtulong aldaw po kang Ulysses. Mayo pa nga sagod kami ngunyan. Kadimalas mo. Yun na talaga yan. Anyway, ang Upper Barangay, kumusta ang Upper Barangay ngunyan? Partner talagang negative pa. Ay, iguana ng mga lugar sa Pakul na iguanang kuryente. Okay. Iguana dyan. Iguana nga sa Kararayan, ng iguanang kuryente. Pero duman sa Panikwaso, sa Panikwaso, Carolina, yan talaga zero. Okay. Zero pa. So anong kuyan diyan? May aram ka ba na iguana ang nakaabot sa kuya partner iguanang sarong grupo na yaon na duman. Na iyon lang ang pigigibo pagpatindog ning poste, pagpatindog ni paglaag ng mga wire. Although si mga lateral lines may pa diyan sa puntong iyan. Okay. May pasinda sa puntong pababa sa harong. Yaon pasinda sa pagpatindog kang poste, pagpakaray ka mga linya. Okay. Pag agi ko nga ni partner sa Nursery Road. Nakulong pa nakaapay na poste. Okay. Talagang kuyam pa. Oo. Anyway, last na lang, kumusta ang grupo ni Dungunyan sa anong apod kayo niyo itong paagahan sa pag-antabay tadigdi sa COVID-19 kasabay kayo niyong sa tuyang restoration ngunyan. Partner dai manggiraray pundo dati man po giraray ang efforts ngunyan aldo may apat kitang kaso. Ang ngunyan Sabado nag-lockdown, nag-lockdown. So una may mga pig-lockdown. Dahil may 7 ka sudma, garo. May 7 sudma. Okay. So dahil man po giraray nagpapabaya ang syudad manungod po sa COVID. Pero mahiling ta po bako na siyang arog kan dati na haralang kawon, papito-pito, tulo, minsan saro, minsan mayo. Tama. So pero kita kuta mga tugang mas hinguhahon ta po siguro baka po mga maabot pong aldaw matapos-tapos na po ning kasibutan sa restoration. Pigihiling po kang syudad na mahiling giraray si Analytics ang operational directive po kasi tuyang alkalde mayo dapat mag celebrar ning Pasko o New Year sa loob ng quarantine facility. Dapat mayo kitang kaso partner pahinguhahon ta nang makitang kaso. Dapat sa Pasko zero COVID. Ang mga pamilya niya kumbaga kaiba naman dapat ang sa ibong kapamilya sa laogan sa indong harong. So ang bulong diyan dapat maglikay na maglikay tayo man po ang operational objective. Makanus baga partner na December 25 may pigla-lockdown kita. O December 24 may pigla-lockdown kita. Lalo lang kurog ng New Year. Di ba? May tigla-lockdown kita. Okay. So hopefully po na mapag tarabang-tabangan ta po ini na talagang may hinguha ta na ang COVID
maging mariampas ko ta. As in New Year ta. Okay. Huring Tatramon, baka may gusto ka pang ipaabot sa bilang public information officer kang Ciudad Dinaga sa tuyang mga paraan tabay ngunyan. Iyo. Siguro partner inya lang kita po nagpasalamat sa gabos pong nagturuwang sa syudad, sa padagos pong nagkatabang ngunyan sa syudad, ang sa tuya pong alkalde, nagkapaabot kan sa iya pong pasalamat sa gabos na mga nagtarabang. Puon po sa mga barangay electrician, sa mga punong barangay, sa mga barangay official, sa mga SK, partner ng mga SK katuwang ta sa pag-report sa mga evacuation center. Sa mga BHW, duman sa mga linemen kang Kasoreko, si mga contractor, construction firms na nagkatarabang sa tuya sa paghakot ng basura, sa mga taga-Naga mismo na talagang ang disiplina yaon. Kaya nga po baga zero casualty kita, kanakaaging tulong bagyo na partner. Nagsunod, nagsunod, nagutob, dahil man nagtinagas ng pamayo. Kaya po nagpapasalamat po kita sa pinahiling na disiplina, pinahiling na pakikisumaro kan lambang na genyo, kanakaagi pong tulong, nakaaging tulong bagyo. Siguro partner, ang pakiulitan na lang itong kung kita po niya nakasalbar, ipangadit taman sa mga yaraon sa ibang parte ng Luzon. Ang Isabela, ang Cagayan, ang Marikina, ang Metro Manila partner, sanop na sanop. Grabe na. Sa Cavite nga ni partner, ang Marikina, igwang mga parte sa Rizal, nasagkod third floor na ang baha. So, may nabiktimang artista eh. Kaya kita po mga tugang, sa kita, naging salbado, naging nailikay naman kita sa mga bagyong ini, makahanap po kitang paagi, makatawag man duman sa mga labiman, makuri man na nadanyaran, duman sa ibang parte kan Luzon. Okay. Mabalos, Mr. An Riondanga, sir, sa tuya pong naging guest, ngunya na aldaw, digdi po sa Urulay, Banwaan, ngunya pong Sabado, November 14. Mabalos po sa Sendo Pagantabay, sa pangaran kan Bilog na News Team, kan ANN News, sa pangaran man kan sa tuyang mga pagiriba. Ini po ang sendong na kaibanan sa pangaran man po kan lokal na gobyerno Kanaga, Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nenny Diaz, Sangguni Ampal Lungsod Kanaga, asin man kan City Events Protocol and Public Information Office, sa pangaran man kan KMFM 100.7, ang radyong kakampi mo, asin 89.5 radyo natin Naga. Ini po si Roy San Ramon, mabalos ka sa Pagantabay, maray na hapon. Riondaga, Gilovieres, San Ramon, Urulay, Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan.